Tuir ita-nia manuál polítiku, ita sei hasai i hapara tiha pensaun vitalísia. Dehan lei pensaun vitalísia bele hatún ba 50% ka lae. Ha'u horibainhira dehan hapus hotu. Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Tanba ita membru governu, deputadu sira, to'o tinan lima sira sempre troka malu. Iha balu mak tun, no iha balu mak sa'e. Iha hoi ne'e, iha loron ikus mai, eis-titulares mak sei domina iha ita-nia nasaun nia laran. I osan barak mak sei estraga ba iha eis-titulares sira. I ho nia impaktu, sei atraza mós dezenvolvimentu nasionál iha ita-nia rai doben Timor Lorosa'e. Ha'u-nia oan Irene, ohin dehan lei pensaun vitalísia bele hatún ba 50% ka lae. Ha'u horibainhira dehan hapus hotu. Mezmu ha'u hatene katak prezidente sira tau ba 100%. Mas ha'u dehan hapus. Tanba saida? Ne'e kria parazitizmu. Ita-boot sira haree Aida moris fali, Aida ne'e tutun. Se boot sira mak haree ona hanesan ne'e, ezemplu saida fó ba ki'ik sira? Jadi ki'ik sira tenke servisu maka'as, depois nia toba de'it iha uma simu de'it. Ne'e? Iha direitu telefone, iha direitu kareta, iha direitu bá fó liur, iha direitu ida-ne'e, iha direitu ida-ne'ebá. Hapus. Ya, ha'u hatete ona katak aban sira haruka mai, ha'u veta, ha'u haruka fila fali. Ko'a hotu, desde la'ós ida konstituinte to'o agora, ko'a hotu. Hotu-hotu ba servisu mak han. Ita-boot sira hatene, hanesan eis-prezidente, eis-komandante, eis-jenerál, eis-prezidente, eis-prezidente tinan lima, ha'u iha pensaun vitalísia, 30.000 per tahun. Liu imi sira-nia saláriu hotu dala ida de'it. Imi servisu tinan ida la to'o ha'u-nian. Toba de'it, fó han fahi, manán 30.000. Maibé ha'u lakohi, ha'u kontra, i ha'u mai hamutuk ho imi. Kontra pensaun vitalísia, kontra pensaun vitalísia, kontra pensaun vitalísia. Iha parlamentu ha'u hatete, barak ohin simu pensaun vitalísia, la halo buat ida ba rai ida-ne'e. Pontu rua, liuliu atu responde ba akuzasaun sira ne'ebé mosu. Ida, ba joven sira, rona ka lae? Imi rona ka lae? Rona ho didi'ak. Rona ho didi'ak. Ida, tuir ita-nia manuál polítiku, ita sei hasai i hapara tiha pensaun vitalísia. Ita sei halo saida ho pensaun vitalísia? Pasa tiha ba rejime kontributivu, katak osan fulan-fulan ita ko'a hatama ba fundu ida to'o hari tua, maka nia hetan. Hanesan mós ba profesór sira, i aban-bainrua ita bele loke luan tan ba sidadaun hotu. Tuir fali mai, Prado, ne'ebé ema dun dehan PLP mak hakarak Prado iha parlamentu ne'ebá. Ne'e loi i bosok. Sé mak hakarak Prado? Sé mak durante ne'e nonook tan de'it i la konsege dada kareta husi deputadu sira, deputadu prezidente do parlamentu, i deputadu Fretilin sira ho PD sira. I deputadu Fretilin sira ho PD sira. Sira hakarak lelang kareta sira-ne'e ba 8.000 de'it. Se 8.000 ita kali, 8.000 kali 65, 520.000.